Yan mga kabukid, maniod to na ang mga pobre, mga magsasaka sa Bohol. Mga kabukid. Log. Special to si Jack, kwanto kanang import. Yan mga kabukid, among hanggupon. Gulay ba mga kabukid? Munggos. Induhang Kamukusan. Induhang sudlan na daloy diha. Plaster daloy. Banig mi mga kabukid kay way kamalig. Oloy, paningkamot mo. Kamot Dito ay. lang. Ting paniud to na. Aloy. Pakals na ang mga Bahog, te. bubukid. Yan mga kabukid oh. Oh, bahog. Bahog te. Bahog kiti. Bahog ito. Bahog ito. Yan ay pagpabalik sa kusog mga kabukid yung sabaw nga. Sabaw nga gulay. Sinabawang gulay. Hindi. Agka, PJ.